قال الإمام النووي في كتابه الأذكار نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. باب ما يقوله من مر به جنازة أو رآها. Bab apa yang patut dikata bila lalu di hadapannya jenazah atau dia melihat jenazah. Kalau kita sedang ada di satu tempat, kemudian ada jenazah lalu di hadapan, atau kita nampak jenazah daripada jauh walaupun tidak lalu di hadapan, atau kita sedang berjalan atau duduk atau sedang dalam jam van jenazah lalu. Lalu macam mana kita nak buat? Apa adab yang patut dilakukan? Islam mengajarkan kepada kita adab kepada orang yang hidup dan adab kepada orang yang sudah meninggal dunia. Kesemua terkait dengan adab disebabkan oleh kerana yang menghidupkan adalah Allah, yang mematikan juga adalah Allah. Dalam hal ini diajarkan dalam syariatnya Allah yang maha menghidupkan dan mematikan, adab kepada yang hidup dan adab kepada yang diwafatkan atau dimatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemuliaan manusia terletak pada ruhnya. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kami memuliakan anak-anak Adam dan kami sediakan untuk anak-anak Adam transport baik di daratan atau di lautan, dan kami beri rezeki kepada mereka dan kami beri kemuliaan kepada mereka lebih daripada makhluk-makhluk yang lain yang kami ciptakan. Jadi ada kemuliaan pada anak-anak Adam ini sehingga hidupnya mulia dengan ketakwaan, wafatnya menunaikan hak pada orang yang sudah meninggal dunia, baik itu memandikan, mengkafankan, mensolatkan, juga mengebumikan. Jika dia orang bukan Islam, juga ada haknya, yaitu dimandikan dan dikafankan dan dikebumikan, walaupun tidak disolatkan. Tidak lain dan tidak bukan, ini semua adab yang diajarkan dalam syariat. Termasuk bahagian daripada adab kita melihat jenazah. Bahagian hikmah yang perlu kita ambil daripada melihat jenazah, at-tadhakkur bil maut, mengingati kematian. Kafa bil mauti wa'idhan, cukuplah kematian itu menjadi penasehat. Hanya cukuplah kematian menjadi penasehat bermakna cukup dengan kita menyadari akan kematian untuk kita insaf kerana keyakinan dan keimanan kita kematian bukan sebagai pengakhiran pada kehidupan, tapi sebagai permulaan atas hari pembalasan atas amal yang kita lakukan di dunia dan amal yang akan dipetik buahnya nanti di akhirat. Kama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarahu, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Orang siapa yang dia beramal dengan amal kebaikan di dunia, dia akan melihat balasannya di akhirat. Orang siapa beramal dengan amal kejahatan di dunia, dia akan melihat balasannya juga nanti di akhirat. Jadi dengan demikian, melihat kematian ibrahnya adalah mengingat perjalanan manusia ke hari pembalasan di barzakh. Bila baik pembalasan itu, bila jahat maka adablah pembalasan.
yustahabu an yaqula subhanal hayyil ladzi la yamut. Dianjurkan, sunnahkan bila melihat jenazah atau lalu di hadapan kita jenazah dengan mengatakan subhanal hayyil ladzi la yamut. Maha suci zat yang maha hidup dan tidak mati. Termasuk mengucapkan ini bila kita melihat jenazah atau melalui media sosial. Bila meninggal adalah orang-orang yang bagaimana ada kedudukan ilmunya, ibadahnya, atau yang sedang berlangsung acara pengundian atas seseorang di dekat di bawah jenazah tersebut, al-hayyul ladzi la yamut, maha suci zat yang hidup dan tidak. وقال القاضي الإمام أبو المحاسن الروياني من أصحابنا في كتابه البحر يستحب أن يدعو ويقول لا إله إلا الله الحي الذي لا يموت, untuk mendoakan kepadanya. Kalau dia mengenal pasti siapa mayit itu, maka hendaklah memuji kepada si mayit. Dalam hadis dinyatakan, "Uzkuru mahasina mautakum." Sebutlah nilai-nilai murni atau kebaikan-kebaikan yang ada pada orang meninggal dunia. Mengumpat itu dilarang kepada orang yang hidup, juga dilarang kepada orang yang mati. Faham Tom? Jadi dengan demikian diingatkan pada hadis ini, uzkuru mahasina mautakum, ceritakanlah yang baik-baik. Bermakna larangan untuk menceritakan yang tidak baik. Maka dikatakan bahwasanya janganlah kamu menyakiti orang yang hidup dengan kamu menceritakan keburukan orang yang mati. La tasubbul amwat fatu'lu al-ahya. Jangan kamu mencela orang yang sudah meninggal dunia. Dengan begitu kamu akan menyakiti orang yang hidup. Keluarganya akan terkilan, keluarganya akan sakit hati, keluarganya akan susah hati. Kenapa? Diceritakan keburukan orang sudah meninggal dunia, dah mati. Kenapa? Pula dikorek-korek dia punya perbuatan. Jadi bila melihat jenazah, didoakan. Kalau kenal kepada jenazah, dipuji. Kalau tak kenal, cukup doakan. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Kalau kenal, diceritakan kebaikannya. Apa tujuannya? Menceritakan kebaikan orang yang sudah meninggal dunia, boleh menjadi sebab syafaat daripada orang yang hidup kepada orang yang mati. Syafaatnya maksudnya, itu jenazah, itu mayit, boleh diampunkan oleh Allah dengan kesaksian orang yang hidup terhadap kebaikan orang yang mati. Ada satu jenazah lalu di hadapan kaum muslimin di zaman baginda Rasulullah. Lalu kemudian kaum muslimin mengatakan, ya Rasulullah, ini orang baik, orangnya saleh, dipuji kebaikannya. Kata Nabi, wajibat, wajib dapat. Lalu jenazah yang lain. Kemudian sahabat itu menceritakan ini orang orang meninggal dunia ada orang munafik. Maka Nabi mengatakan wajibat. Kata sahabat, ya Rasulullah, apa benda wajibat ini? Dua-dua wajibat. Ya, yang pertama kamu berkata yang baik tentang si mati, maka si orang yang mati itu wajib dapat kebaikan. Yang kedua, orang munafik diceritakan, disebutkan kalau dia orang munafik, maka dia akan dapat balasan atas sifat munafiknya. Kamu adalah saksi kepada umat. Artinya bila disaksikan yang baik, maka yang disaksikan akan dapat kebaikan.
Dengan demikian orang yang hidup menjadi sebab kebaikan bagi orang yang meninggal dunia. Oleh sebab yang demikian, dianjurkan menceritakan kebaikan orang yang sudah meninggal dunia. Dengan memastikan kalau yang meninggal dunia memang orang yang baik atau mempunyai kebaikan. Mungkin kita tak kenal, tapi kita tahu ceritanya. Mungkin kita tak kenal, tapi kita tahu biografinya. Mungkin kita tak berinteraksi secara langsung, tapi kita melihat daripada kaca televisi atau YouTube dan sebagainya. Maka nilai-nilai yang baik itulah yang disebutkan sebagai syafaat kepada orang tersebut. Wala yujazif fits sana. Jangan melampau. Jangan berlebih-lebih dalam memuji. Baik memuji orang yang hidup tak boleh berlebihan, memuji orang yang sudah meninggal dunia tak boleh berlebihan. Iyyakum wal ghulu. Hati-hati kamu daripada sifat berlebih-lebihan, melampau. Dilarang berlebihan. Apa maksud berlebihan? Memuji kepada si mati pujian yang tak ada. Atau yang mati ini dia orang yang suka bermuamalah dengan riba. Dia minum arak. Dia buat benda mungkar sepanjang hidupnya. Kemudian kita bersaksi kalau dia adalah ahli jannah. Ahli jannah daripada mana? Ahli jannah. Paling tidak dia diam. Tapi kalau dia memang orang baik, ya kita kena bersaksi. Babu ma yaquluhu man yudkhilul mayyita qabrahu. Bab apa yang patut dibaca bagi seseorang yang sedang memasukkan mayit ke dalam kubur. Kubur sudah digali dan mayit akan dimasukkan. Rawaina fi sunan Abi Dawud at-Tirmidzi wal Baihaqi wa ghairihima. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza wada'a al-mayyita fil qabri qala bismillah wa ala sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila meletakkan mayit di kubur, maknanya Nabi sendiri pun juga turun ke dalam liang lahat untuk menguburkan jenazah sahabat-sahabat beliau. Faham tuh? Sehingga beberapa sahabat dikuburkan oleh Nabi, diterima dengan tangannya beliau yang mulia, diletakkan, kemudian didoakan. Ya Allah, ini adalah hamba-Mu yang keluar di jalan-Mu, ingin meraih syahadah atau mati syahid. Dan dia pun sudah berjuang dan mati syahid. Aku pun jadi saksi kalau dia mati syahid. Kata Nabi ketika meletakkan jenazah tadi. Dengan demikian kita dianjurkan bila meletakkan jenazah dengan berdoa. Di antaranya adalah Bismillah wa ala sunnati Rasulillah. Bismillah wa ala sunnati Rasulillah. Dengan nama Allah dan ikut sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila itu dilakukan ketika diangkat mayit daripada keranda untuk dimasukkan ke dalam liang lahat. Nah, nanti akan dijelaskan macam mana cara memasukkan mayit dan di mana meletakkan keranda, samping ke atau di bahagian kepala atau di bahagian kaki. Yang mana dulu akan diangkat pada mayit untuk dimasukkan ke dalam liang lahat? Kepala dulu ke atau kaki dulu? Kita pada keesokan hari karena kita nak bahas dulu apa yang patut dibaca ketika ini. Qala Syafi'i wal ashabu rahimahumullahu yustahabu an yad'u lil mayyiti ma'a hadza. Katanya Imam Syafi'i berkata disunnahkan membaca doa untuk mayyit beriringan dengan kalimat Bismillahi wa ala sunnati Rasulillah. Yani di samping mengangkat jenazah
untuk dimasukkan ke dalam liang lahat mengatakan bismillahi wa ala sunnati Rasulillah, doa untuk si mati. Ya Allah lapangkan kuburnya. Ya Allah rahmati si arwah ini. Ya Allah ampunkan dosanya. Ya Allah mudahkan urusannya di alam barzakhnya. Jadikanlah ia boleh menjawab segala soalan. Mudahkanlah ya Allah. Diiringi dengan doa-doa. Karena itu momen-momen mustajab. Nah. Wa min ahsani ma nassa alaihi Syafi'i rahimahullah fi Mukhtasar al-Muzani qala yaqulu alladhina yudkhilunahu al-qabra, dalam nas yang dikatakan oleh Imam Syafi'i dalam kitab Mukhtasar al-Muzani muridnya, qala, apa patut dibaca bila orang memasukkan mayit ke dalam kubur? Allahumma aslamahu ilaika al-ashha Ya Allah, orang-orang yang enggan untuk mati dari keluarganya telah menyerahkan si mati ini kepada engkau. Al-Syihha, yakni merujuk kepada orang yang hidup yang sedang meletakkan si mati ke dalam kuburnya. Yang mana yang hidup itu tak mau masuk dalam kubur. Maka diungkapkan dengan kalimat Al-Syihha. Min ahlihi, daripada keluarganya telah meletakkan si mati ini. Wa waladihi, anaknya mungkin. Wa qarabatihi, kerabatnya mungkin. Wa ikhwanihi, saudaranya atau teman-temannya. Wa faraqa man kana yuhibbu qurbahu, dan mayit ini pun sudah berpisah daripada sesiapapun yang diingini untuk didekati. Kalau dia seorang suami, dia berpisah dengan istrinya. Kalau dia seorang istri, dia berpisah daripada suaminya. Yang kalau di dunia mereka selalu hidup bersama. Tidur bersama, makan bersama. Tapi bila sampai ke liang lahat, khalas, kebersamaan terhenti. Masing-masing akan serahkan orang yang dia seronok bersama di dunia, akan diletakkan di tanah tuh. Suami bila mana meninggal dunia, istrinya pun tak boleh nak halang orang letakkan suaminya di dalam liang lahat. Istri bila meninggal dunia, mungkin suaminya sendiri yang letakkan dia di dalam liang lahat. Terhentilah segala ikatan di dunia, berakhir dengan kematian. Wa faraka man kana yuhibbu qurbahu, dan dia telah berpisah daripada orang-orang yang dia seronok untuk dekat dengannya ketika di dunia. Khalas. Wa kharaja min sa'atid dunya wal hayah ila dhulmatil qabri wa dhiqih. Dan mayit ini pun sudah keluar daripada luasnya dunia dan luasnya kehidupan. Luasnya dunia, ya ini dia boleh terbang mana-mana. Nak pergi umrah ke, nak pergi Baitul Maqdis ke, semoga Allah bebaskan Baitul Maqdis dan berikan kemenangan kepada kaum muslimin di sana. Atau nak pergi ke ziarah para aulia ke, atau nak buat apa saja di atas muka bumi ini yang begitu luas, dan dia boleh terbang, naik kapal terbang, boleh naik kapal laut, boleh naik kereta. Luas untuk bergerak. Faham tu? Kemana dia pergi daripada luasnya dunia? Ila dhulmatil qabri wa dhiqihi. Masuk dalam kegelapan kubur. Tak ada lampu, tak ada minyak, lampu minyak pun tak ada. Kalau letakkan lampu pun tak guna. Karena yang menyinari lampu di dunia hanya terbatas pada apa yang dapat disentuh oleh kehidupan dunia. Alam barzakh lain cerita. Tidak perlu ada lampu TNB masuk alam barzakh. Belum ada cawangan di alam barzakh TNB. Amal akan menerangi.
Quran akan menerangi. Zikir akan menerangi. Majelis ilmu akan menerangi. Iktikaf akan menerangi. Puasa akan menerangi. Salat jamaah akan menerangi. Ya, semua itu cahaya-cahaya amal yang akan menerangi kubur kita dan melapangkan kubur kita. Ila dhulmatil qabri wa dhiqihi. Keluar daripada luasnya dunia. Menuju kepada kubur yang gelap dan sempit. Ya, sempit nampak 3 kali 6. Tapi bagi orang beramal saleh, ia lebih luas daripada apapun juga. Wa nazala bika wa anta khairu manzulin bihi. Dan mayit ini, wahai Allah, telah turun menuju kepada engkau. Dan engkau adalah sebaik-baik yang dikunjungi olehnya. Yani sesiapa yang kita datangi untuk kita mendapatkan perhatian dan belas kasihan serta pemberian, tidak ada yang lebih baik daripada Allah untuk kita mendapatkan perhatian, pemberian dan juga pengampunan. Seorang yang meninggal dunia, mana ada orang akan mempelawunya jadi tetamu. Bahkan orang-orang tergesa-gesa pun akan menyiapkan persiapan untuk pengemumiannya. Tak ada orang nak pelawa orang meninggal dunia. Mari sila datang pergi ke rumah jamu selera. Orang terdekat pun tak nak. Ada orang simpan mayat di rumahnya. Hanya orang tidak waras simpan mayat di rumah. Walaupun di dunia pasangannya. Walaupun dunia tak pernah berpisah. Walaupun dunia saling mengasihi, mencintai. Walaupun di dunia saling segala-galanya. Once sampai kepada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapapun akan serahkan dia kepada tanah. Tak ada lagi manusia yang boleh terima. Allah subhanahu wa ta'ala buka ruang untuk terima mayit ini. Wa anta khairu manzulin bihi. Engkau adalah sebaik-baik yang dikunjungi, diziarahi, didatangi oleh mayit ini. In aqabtahu bidhanbin. Wa in afauta anhu fa'anta ahlul afwi. Jika engkau hukum orang ini yang datang kepada engkau karena dosanya, maka engkau layak untuk menghukum karena perbuatan dosanya. Tapi jika engkau maafkan ia, maka engkau ahli utama, engkau adalah yang maha memberi maaf. Anta ghaniyun an adzabihi. Engkau maha kaya daripada mengadab kepada hamba ini. Wa huwa faqirun ila rahmatika. Dan dia fakir kepada rahmatmu. Yani ingin memberitahukan, ya Allah, engkau ni maha memaafkan kepada hambamu. Ahli dalam memaafkan, sifatmu maha memberi maaf. Dan engkau pun maha kaya, tidak perlu untuk mengadab sesiapa. Yani bermakna, Allah maha mampu berbuat, berkuasa untuk berbuat, tetapi ia lebih mampu untuk tidak melakukan apa yang diinginkan untuk dilakukan di dalam mengadab. Yani ini bahasa lebih kepada, ya Allah, walaupun engkau mampu mengadab, janganlah engkau adab. Sementara dia adalah fakir kepada rahmatmu, ya Allah. Allahumma sykur hasanatahu. Ya Allah, terima kasihlah ke atas perbuatan baiknya. Maksudnya di sini, ya Allah, orang ini di dunia berbuat baik, balaslah kebaikan amalnya itu dengan kebaikan daripada engkau. Itu syukur dari Allah, maksudnya membalas kebaikan orang berbuat baik. Wafir sayyi'ahu. Ya Allah, ampunkan salah silapnya. Sayyi'atahu. Ampunkan salah silapnya.
Wa a'idhu min adzabil qabri, lindungilah ia daripada azab kubur. Wajma' lahu bi rahmatikal amna min adzabik, himpunkanlah ia dengan rahmatmu untuk engkau anugerahkan aman daripada azabmu. Keamanan miliknya Allah, azab juga miliknya Allah. Yang boleh mengazab adalah Allah, yang boleh mengamankan azab Allah juga Allah Subhanahu wa taala. Maka wahai yang mampu berkuasa untuk mengadab dan maha memberi keamanan, lindungilah ia daripada adabmu dengan keamananmu. Lindungilah ia dari adabmu dengan keamananmu. Yani siapa boleh tolak adabnya Allah Ta'ala? La malaikat, wala anbiya, wala rasul, wala siapa. Tak boleh ada siapa yang menghalang azabnya Allah kecuali Allah sendiri. Maka ya Allah, engkaulah yang mampu maha mengadab, engkau juga maha mampu memberi aman. Lindungilah ia daripada azabmu dengan amanmu. Waqfihi kulla haulin dunal jannah. Cukupkanlah ia, jagalah ia daripada segala yang menakutkan, melainkan daripada ia akan dibawa ke syurgamu. Allahumma akhlufhu fi tarikatihi fil ghabirin. Ya Allah, jadikanlah kebaikan kepada orang-orang kepada apa yang ditinggalkan olehnya di belakang. Orang meninggal dunia mesti meninggalkan warisan di belakang. Baik itu warisan berupa harta atau meninggalkan keluarga yang ditinggalkan. Katanya, ya Allah, berikan kebaikan kepada yang ditinggalkan. Ahli keluarganya dapat menjadi baik dengan menjaga hak-hak si mati pada wasiatnya, pada pengafanannya, pada pengumumiannya, pada salatnya, pada menunaikan wasiatnya. Hartanya dibagikan sesuai dengan yang diperintahkan dalam syariat. Itu bahagian daripada harapan Allahumma akhlufhu fi tarikatihi fil ghabirin warfa'hu fi illiyin. Karena orang yang mati itu akan terganggu bila ahli keluarganya bermasalah dengan tidak menunaikan apa yang menjadi hak kepada si mati. Wasiatnya bila tidak tunaikan, zakatnya bila tidak tunaikan, hutangnya bila tidak ditunaikan. Tapi kalau ahli warisnya adalah orang yang baik, maka dia akan menjadi yang terbaik bagi arwah yang mati. Warfa'hu fi illiyin. Angkatlah si mati ini pada tempat darjat illiyin yang tinggi. Wa'ud alaihi bifadli rahmatik. Kembalikanlah kepadanya ya Allah dengan anugerah dan rahmatmu, ya arhamar rahimin. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita husnul khatimah dalam keadaan sehat walafiat, tidak didahului dengan satu dugaan yang berat. Ya Allah, sikapilah kepada kami dengan ihsan dan janganlah engkau sikapi kami dengan keadilan, kerana kami tidak mampu berhadapan dengan keadilanmu yang sangat detail dan teliti, sementara kami adalah hamba-Mu yang lemah, yang tak pernah terlepas daripada tergelincir melakukan dosa dan maksiat. Alangkah jatuhnya kami kepada kehinaan bila engkau hisab kami dengan keadilanmu. Tetapi jika engkau sikapi kami dengan ihsanmu, maafmu, lemah lembutmu, dan sikap pemurahmu, maka tiada siapa yang menghalang engkau, ya Allah, untuk berbuat demikian kepada kami, karena engkau adalah Tuhan dan kami adalah makhluk hamba yang lemah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Urzuqna husnul khatimah ba'da umrin tawil wa halin jamil wa sabat tamkin. Sir al-Fatiha ila hadratin Nabi. Fatiha. Ar-Rahman ar-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. Tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Da'uhum fiha subhanakallahumma wa tanfiya salam.
Wa akhiru da'wahamna alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.